Dari Yogyakarta, pemirsa, angin disertai hujan menerjang wilayah Kabupaten Gunung Kidul, membuat puluhan pohon tumbang. Akibatnya, 1 orang terluka dan belasan kendaraan tertimpa pohon. Warga berlarian saat tenda pasar Ramadan di Desa Getas, Kabupaten Gunung Kidul ini terbang disapu angin kencang. Bahkan di Kecamatan Wonosari, puluhan pohon tumbang menimpa belasan sepeda motor yang terparkir. Warga berupaya mengevakuasi sepeda motor dengan alat seadanya. Di Desa Logandeng, Kecamatan Playen, pohon tumbang yang disebabkan angin kencang menimpa kendaraan Taruna Siaga Bencana atau Tagana, Kabupaten Gunung Kidul yang tengah melintas. Akibatnya 1 penumpang terluka dan langsung dilarikan ke rumah sakit. Hingga Jumat dini hari, BPBD mencatat 177 laporan kerusakan. Puluhan diantaranya adalah kerusakan rumah tersebar di 11 kecamatan. Kerusakannya dominasi apa, Pak? Dominasinya adalah jaringan listrik terganggu oleh pohon tumbang, kemudian juga atap rumah yang tersapu. Guna menghindari kerusakan tambahan, BPBD Gunung Kidul meminta warga untuk tetap waspada, utamanya saat hujan disertai angin terjadi. Warga juga diimbau untuk rutin menebang pohon di sekitar rumah yang berpotensi tumbang. Gandung Jatmika melaporkan dari Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.